Хэт щыщ? Чӏыгум щыпсэущтыгъэу зы лӏы горэм игугъу къыфэтшӏымэ тшӏоигъу. Ар цӏыф дэгъугъ, игущыӏэхэм ядэӏунхэу цӏыфыбэхэми агу еӏущтыгъ. Зи мыхъун къыӏуагъэп, зы пцӏи ыусыгъэп. Шъыпкъагъэм пэмыкӏ къыӏощтыгъэп. А лӏым кӏочӏэшхо иӏагъ. Зы мафэ горэм иӏэхъуамбэхэр зы нэшъу горэм инэхэм ятырилъхьагъ. Затырелъхьэм, а лӏы нэшъум инэхэр къэплъэжьыгъэх. Нэмыкӏ мафэ горэм а лӏы дэгъум цӏыфипшӏэу шъоджэ уз ӏае зиӏэхэр ыгъэхъужьыгъэх. Ежькӏэ ар ӏоф къиныгъэп, ай фэдэ гъэшӏэгъон ӏофышхо ӏаджи ышӏэщтыгъ. Ай гъэшӏэгъон ӏофышхоу ышӏагъэхэм янахь къиным игугъу зэхэпхыгъа? Зы мафэ горэм цӏыфыбэхэм зы ӏялэ лӏагъэ ӏуалъхьанэу яхьэу ылъэгъугъ. ӏялэм янэ гъыщтыгъ, цӏыф дэгъум ыгу а ныом ӏегъугъ, цӏыфхэм яхэхьи лӏагъэм дэгущыӏагъ. Зэрэдэгущыӏэу а ӏялэ лӏагъэм жьы къищэу ыублэжьи, къэтэджыгъ, ар къэхъужьыгъ. Ар залъэгъум, цӏыфыбэхэм лъэшэу ягъэшӏэгъуагъ. А цӏыфыр дэгъугъэ, ау бзаджэр яшӏэмэ зигуапэхэмэ, ар яужэгъоу яублагъ. Зы мафэ горэм а лӏым пцӏы тыралъхьи, ятхьэмэтэ хасэм ящагъ, еуагъэх ыкӏи теубжьынтхагъэх. Ытӏанэ къащэм раӏулӏыгъ, лӏэфэ пагъэлъыгъ. Мы цӏыфышӏум кӏочӏэшхо иӏагъэу щытми, цӏыф бзаджэхэмэ заригъэукӏыгъ. Ар зыфишӏагъэр ошӏа? Цӏыфхэм япсэкӏодхэр ятрихыным фэшӏкӏэ къурмэн зишӏыгъ. Ипсэ итыным ипэу мэкъэ лъагэкӏэ къыӏуагъ. Сят, мы цӏыфхэм яшӏэрэ къагурыӏорэпзы къафэгъэгъу. Ай нэуж ипсэ хэкӏи, кхъэунэ горэм ӏуалъхьажьыгъ, ау кхъэунэм къыӏенагъэп. Ящэнэрэ мафэм къэтэджыжьи, къикӏухьагъ, игъогу рыкӏохэрэм ялъэгъугъ. Ахэр дэгущыӏагъэх ыкӏи дэшхагъэх. Уашъом Тхьэм идей ичӏыпӏэ имыгъэзэжь рапшӏэу иныбджэгъу пстэуми ядэгущыӏагъ. Ахэм мый фэдэу яриӏуагъ, Уашъоми чӏыгуми лъэкӏыныгъэшхо зэкӏэ зиӏэ илъ. Арызы шъукӏуи, лъэпкъ пстэури сигъогу къытежъугъахьэх. Зэкӏэ унашъоу шъосӏуагъэхэр ягъэцэкӏэнхэу яжъугъашӏ. Шъыпкъэр шъосэӏо, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏ. Ыджы зигугъу къэтшӏыгъэр хэт щыщ къэпшӏагъа? Ар Исусэу Тхьэм къытфигъэкӏуагъэр ары, Тхьэм цӏыф псори шӏу елъэгъухэти, мыкӏодхэу къигъэнэжьыным пай Исус къигъэкӏуагъ. Исус щыгугъурэ пстэури къабыл ышӏыщтых, мыкӏодхэу ыухъумэщтых, зылӏэхэкӏэ ежь ыдэжь ыщэщтых. Исус ары къурмэнэу Тхьэм цӏыф пстэуми къафишӏыгъэр. Ар тымыдэмэ хъурэп.